bahai tumai khazana mare kaching song kha khalna rok jotno kaham korang na tong na hene haine haine rok ni bage latest update video tui pheka ganrok o video no plan paithok jara nai tong de ga phai tini video cheng lai senai Padi plus kuna saima laina je Mia 4 tarik Julai je Arunachal Pradesh ni khraksa resap krung eba mungganang takhuk Rito Riba Phaima ni bisingtui hohom dodom khe Agartala ni Rabindra Bhobono tini bono lamsoka tia ja kaisa program mangkha tiaba tini sung o jagao kaisa Facebook ni bisingtui kaisa viral video mani nukjak mangka omase sini Sar Manik Debbarma eba chini takhu kokra Manik Debbarma bo puchklaika je o jaga bo omohai ke sika je o belai chaliya Manik ni jaga o alka singer tongkhe bo haino Khai Jakha mo tar mane singarok ni kono value krui sijakha haise tai kaisa kok hinke Manik to o program se already performance khaijak bele bo to program naina bagai thangmaniya hinke tangai omoti hai ma khai chini local artist rok no hinke tai kaisa nukjaka lemon bobono yak bai mana khaijak lemon khetama Manik no sinia haida hini bo jaga wa correction khaiga engana taw video footage bondrna phunugni ne ko o jaga nai nai di iko sini je Sar Manik bo chini dara Manik naidi bo photo tisna bagai bo belakana chai to go hinaidi no bar bar video phono go pheba bono je o jaga mak nei o jaga bo je lemon hini hinjak nai takhok song bono mana khlaiyo sini takhok Rito Riba je resap mani no bo video tisna nai mani ba photo bona nai mani no kono nugui tongkana putesa kam ke nai nei pheba bono obahai khlainani reliya haini bagai sini Sar Manik Debbarma bo belai keno kha khamjagai oje message sika je singarok ni kono value krikha ba jaga performance je khaijak tongmani se a program ni sawa bo a jaga naina bagai thangya bo a jaga program bo tini performance khaijak tongmani Rito Riba bai hini o jaga saka je phainai je Arunachal Pradesh ni phainai chini Sar Rito Riba bai chini dara Manik bo a jaga performance khainani tongmani se hini o jaga bo samani tongo engge takuro bukurok norok o video nugui tamo norok nongni opinion norok comment box thang comment khlai sadi je chini Sar Manik Debbarma je chini dara Manik Debbarma bo a jaga video tisana thangmani ba photo khlane thangmani bini abo hamyada na cha saya norok comment box thangi comment khlai sadi te omahai khaijak mani norok tamo sana muchung norok comment box thangi sadi nga phai ta kaisa update chung saiman lainai chini bobagra haina hai bo tini Facebook page ni bisingtei bo lukurok no invite khlaika je buskang salo je madop bario kaisa program toni jakha a program jotto no manjakna bagai bo koika bo jaga omahai ke sik On the 8th of July I will be at Madhobari to speak to my people and demand for our rights. We will do it so peacefully, but the pressure will remain in the assembly on the ground. Ask all of you to attend the gathering. Nei o jaga wo bobagra saka. Ge bo jaga samnai mani ga mai Julai o Madhobari wang tongnai te ani tiprasa lukurok ni bagai manthaini sanmung jeng abani bagai tong kechang ni bisingtei apanda no pairi nai te a je nokhlawo je assembly nai amani bagai jotono khabai koijao ne yorwo manjakna bagai khabai koijao ne chini bobagra saka khajana mare keching songrok saiman kana je buskang 8 tarik Julai o Madhobari o a jaga o je kaisa meeting eba program toni jakha 8 tarik Julai o gaya jaga tong kechang ni bisingtei a pandono pairani muchungjago chini bobagra ga aboni bagai jot ti prasal lukurok no bo je a jaga o phai manjangna bagai bo kobokha genok tini o update kunui norok nai bo haing jakha comment box thangi comment khlai sadi tei norok amahai related video nai tana muchungi tongo gai kok borok ni tech entertainment YouTube channel no subscribe khlai toni jadi asukno jatnana hambai